Oleme teel Valka ja just sellel põhjusel, nagu teie ka arvate, Valga kutseõppekeskus ootab meid. Mis sa nüüd tegema hakkad? Ma hakkan nüüd autot värvima, sest et kui auto on värvimata, siis see on inetu. Et kas jätame Indreku siia või? Jätame see olla. Oi! Tšau! Hakkangi raha eest autosid üles lõõma, sest see töö on ime lihtne, kui oled koolis käinud. Me printime kohe tordi peale My Hits pildi. Siin digiklassis saab õppida siis virtuaalse reaalsuse tööriistade erinevaid asju. Mina proovisin operatsiooni teha ja patsient suuri kohe. Tegelikult saab siin veel ka autoremonti proovida, igasugused erinevaid asju ja ega kõik ei ole nii lohakad nagu mina. Aga nüüd on aeg vaadata, mida ilmatüdrukud homseks lubavad. No nii! Tere! Homme tuleb jälle! Ilja ilm! Valga kutseõppekeskuses ongi niimoodi, et kui sa juba siia kooli oled tulnud, siis siit poputataksegi ja antaksegi väga hea haridus. Ma olen täna siin Valga kutseõppekeskuses väga meeldinud, sest mina arvasin, et koolid on kõik sellised igavad ja hallid, aga see on uus, ilus. Siin õpitakse innovaatilise asju, alates siin virtuaalsest reaalsusest ja lõpetades uudsete masinatega, millega töötada saab. Nii et kui mina oleksin sina, ma tuleksin küll siia.